Ah, uè ma non mi fido proprio. Serù, che te sienti, Serù? Ma mi fa male la panza. Fa male la panza? Eh. Vabbè, mamma mia! Festi un muro fa una... No, no, ma chiamo un mio, un mio, un mio, che spiende, mo... È, pronta? È che ho pieghe, un mio, venite qua perché il figlio mi si ruzza sta buono. Fino un muro con culo fa. Va, va aspetta. Ciao ciao. Permesso? Chi è? Sono il dottore. Trasite, trasite, mio figlio sta qua, sta dicendo da 3 ore che si fa male qua. Poco poco fa, ha fatto una scorreggia e un rumore forte, hanno tremato il seccio. Salve signore, non vi facete venire l'ansia. Come ci capite, chi sono dolori di panza. Ora me la supposto, 3-4 fialette e lo facciamo correre dopo il gabinetto. No, non capito, chi non ce la fa. Penso tu so culo e manco lo caccia. Ma ha fatta una verda, dopo a chi studietta, se non mi crede, ha provato sti coperta. No, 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 signore, ma non pazziate, io la puzza non la sento, tengo una sappalata. Statemi a sentire, mo facciamo una seringa, perché se chi fa una perata, io sicuro svengo. Ya, venite voi, basta che ci passa, che sto culo e figli ma sono come i cassa, non lo sapevo, siamo dati lata, dottor stiamo accorto che chi se ne fa nata. Oh signora mia, mamma mia che botta, all'anima la perda. Chi si è cagato sotto, non mi riuscite niente, me ne vado a casa, l'ha già avuto in faccia e si è spalato un naso. No, porco regalo, datemi una mano, meglio dentro cesso, se sta là fino a di male, ma come si fa? E fa pure la notte, mi scende dentro suono, molto sangue chi l'è morto. Signore, mi risolto, ha fatto un press a press, però sicuramente chi si va a parlare un cesso. È stato un piacere, io mi sono avvenuto, a quando sono trasuto, sto creatura mi ha scevuto. Grazie dottore, grazie veramente, pure se ha fatto, solo figura e merda, ma dispiace assai, a tenghina buona cura. Mo piglio un tappo e ci metto proprio... Se non sferma ti